Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipancha terus ari Sedobi RTM Kuching. Ai Iban sehari tu hari Lima, 25 ari bulan 4 2025 begulai enggau aku Desmond Ganai. Kita ngepunka Ai Iban enggau berita tu. Sarawak komited deka negapka kerjasama enggau menua-menua ASEAN dikena ngemansangka kandang menua adap kitu ngambi meruan besemekih sereta manah ngagai rayat. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka juluk ati Sarawak deka meri empas ngagai pemansang dagang beranakka puku enggau sektor dagang temuai di rantau ASEAN. Pengawa nya bepelasarka tiga batang perkara strategi pemansang pengudah COVID-19 2030 ianya pengelantang ekonomi, inklusif sosial enggau pemeruan rampak menua. Ko ia nerang, Sarawak bisik langgur pemansang strategik ti dipedak oleh mai penguntung ngagai menua ASEAN. Tu nyengkau menumbuhka company penerbai bilun ke diempu Sarawak, Air Borneo, kelimpah ari merambu deka ngemansangka dua infrastruktur ti beguna ianya panah bilun baru enggau palan penyangkai kapal tasik dalam ba Tanjung Embang. Semuanya deka ngubah Sarawak jadi hub penerbai bilun enggau maritim serantau lalu arinya oleh ngerembai ke kaul antara menua ASEAN serta nempak peluang baru dalam mayuh bengkah sektor. Nya alai ia bisik benar pengarap awam ke-33 Kaunsil Komuniti Sosio Budaya ASEAN ASCC di Sarawak deka negap kagi kerjasama antara menua-menua ASEAN ngambil oleh nempak penghidup dudi ari ti lebih manah. Premier masuk ke Jakut tu ba teks ia ke dibaca sapit ia Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan ba pengerami makai lemai berserimbai enggau awam ke-33 ASCC di Kuching. Opis Bomba Ngau Penyelamat JBPM Sarawak dia tu bisi nambah 60 ikut kaban ungkup raban bomba bantu ti deka, di deka ngangkat kagi penguliah ngau penyikar operasi di menua tu. Sapit Director JBPM Sarawak Tiong Ling Hee madah sebedau tu semina bisi 30 ikut raban bomba bantu ba 36 bengkah balai bomba di serata Sarawak. Tajak pihak sidak hendak nagang raban ti cukup latih bertukar gawak ba endur bukai enti semak bisi di kangau gawak ari sidak industri tau ke swasta. Tapi kami risau market di luar tinggi. So apabila mereka ada basic kebombaan, permintaan sangat tinggi di luar. Ha? Setahun dua tahun mereka kerja, mungkin mereka dapat offer di luar, kami pun tak boleh tahan sebenarnya untuk menahan mereka dalam jabatan. Tiong masuk ke Jakutu ngagai media pengudah pengerami tembok latih enggau nyuak ke sertifikat pemesai bomba enggau penyelamat Malaysia Siri 2 ba Akademi Bomba enggau Penyelamat Malaysia Wilayah Sarawak di Bau sehari tu tadi. Raban baru tu deka ngisi pengawa puang ba 14 balai di serata Sarawak nyengkaum Balai Bomba Kota Sentosa ti deka berengkah beroperasi bulan 5 tahun tu. Kaban Komiti Penagang Dadah JKPD enggau One Stop Committee OSC Pelilih Menua megai tangkup pengawa ti berguna benar mantu mulai ke pemanah pendiau raban orang ke gian dadah laban proses mulai ke pemanah pendiaunya ukai mudah. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mit Ngau Pengelantar Raban Bangsa Dato' Sri Fatimah Abdullah madahka pengawaknya berguna ke sukung ti kuat serta manah kelimpah ari raban tu empu. Yang ngarap ke program tu oleh negap kagi tangkup pengawak kaban JKPD enggau OSC ba pengawak intervensi serta mulai ke pemanah pendiau orang gian dadah. Ia masuk ke Jakutu Lebo nutup seminar pemerkasaan JKPD enggau OSC Pelilih Menua di Kuching. 13 ikut Pemasai Opis Kejaraya JKR Sarawak menerima anugerah Geospatial ari Institution of Geospatial and Remote Sensing Malaysia. Anugerah tu ke tanda pengelandia engau penyulut sidap ba bidang Geospatial engau Remote Sensing. Direktor Kerja Raya Sarawak, Kasidi Morris madah ke anugerahnya Siti Basa besai ngagai pemesai JKR serta nyari penyungkak ngagai pengawak tu nempak raban profesional ti ngembuan pengelandia ke tinggi. Tanah Basa tu mega mandang ke komitmen JKR Sarawak ti dekat reformasi infrastruktur menua. Tu mega ngangkat ke opis tu ba jalai ti tegap kena nyukung agenda pembansa menua ti berpelasar ke data, teknologi ngau inovasi ke juruteraan ti progresif. Bas dot main Kuching berengkah beroperasi kemari bak jalai ti ketiga. Ianya ari stesen bas Saujana ngagai terminal bas Pau. Menerang ari Lembaga Pelesenan Kenderaan Perdagangan RPKP Sarawak madahka jalai ketiga tu kena 6 buah bas ke begak ti baru manah ungkup sidak ti timpang peniau. Pejalai bas tu mungkur penyauh 34 kilometer lalu mansa 34 stesen bas. Bas deka bekejang belabuh ari pukul 6 pagi nyentuk ke pukul 10 malam ninting hari Satu nyentuk ke hari Enam enggau penyuah sejam sekali enggau tiap 30 minit maya mansang enggau pulai gawa iya nya hari Satu nyentuk ke hari Lima. Hari Minggu bas tu bejalai berengkah ari pukul 6 pagi nyentuk ke pukul 9 malam. LPKP Sarawak madah penyampau tambang ke diletak iya nya entara 90 sen ngagai RM4 nitih ke penyauh jalai bas. Tambang nya dibayar ngena kad debit, kad kredit, e-wallet kelimpah ari duit cash. Opis Kastam Diraja Malaysia JKDM Sarawak kena ke 24 hari bulan 3 tu tadi mujur ngemuntan ke pengawa nguji mai dadah tamak ke Bintulu ngena servis pos laju. Nya asil ari pengawa ngerampas barang ke dikirum ti ngundan 3.26 kilogram ganja ba pos Opis Bintulu. Direktor Kastam Sarawak Norizan Yahya ba sebengkah penerang madah, dadah ke dirampasnya berega RM97,814. Hasil pansik, dadahnya dianjung ari Pasir Mas Kelantan ngena servis pos laju. Kes tu dipansik nitih ke Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Di Kuching siku indu antara tiga iku orang ke ditangkap polis ketegal bisi kaul enggau pengawa nyual sereta gian dadah. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Alexson Naga Chabok ba sebengkah penerang madahka nya hasil ari dua operasi ti enda sama ke dipejalai kena hari Tiga enggau mega kemari. Ba operasi tumu pagi hari 4 tu tadi, polis sudah nangkap siku lelaki enggau siku indu berumur 32 enggau 29 tahun ba palan parking Timberland Park lalu ngerampas 52.7 gram dadah bansa syabu ke berega RM5,300. Seduai tu mega ditetapka bisi berkena ke dadah lalu bisi rekod penyalah lama. Lalu ba operasi kena hari 3 ti dipejalai ke ba Kampung Muara Tebas, polis ngetan ke siku nembiak ke berumur 20 tahun. Hasil dari pengawa meresanya, polis mujur ngerampas 33.45 gram dadah bansa syabu ke berega RM3,300. Penyampau semua dadah ke dirampas ba dua bengkah operasi itu berega RM8,600. Bak penerang berita ke bukai SCP Ellison madahka siku lelaki ti nguji ngerumpak siku orang bak Tabuan Jaya lemai kemari mujur dipuntan ke orang periman. Lelaki tu ke berumur 38 tahun dipelabak nguji ngerumpak mangsa bak mua bank. Tang ulahnya ditemu sekeda orang ke sama bisi bak palan penusah tu. Lelaki tu ti kediri ngereja pengawaknya ditangkap orang periman kelimpah ari sekeda video lelaki tu dipalu bisi dikerembai ke bak media sosial. Hasil pansik tumu ngayan ke lelaki itu bisi riput penyalah lama serta positif dadah. Lelaki itu ditasat nitih ke Seksyen 392 Kanun Keseksaan. Siku lelaki ke maik motosikal berbadi nyawa bak penusah Jalai Alun ngau sebuah agi motosikal bak simpang lampu trafik Paragon, Jalai Paragon Bintulu Demalam. Kepala Polis Pelilih Bintulu Superintendent Nissan Joshua Ali Madah, penusahnya dipelabak ke nyadi urung pukul 11.49 minit malam lalu ia ke berbadi nyawa tu berumur urung 30 tahun. Motosikal ti dibaik lelaki itu dipelabak ngelanggar lampu merah sebedau belantak ngau sebuah agi motosikal di benua mansa simpang lampu traffic lightnya ti ngujuang ke seduai ia balat bakal lalu udah dianjuang berubat ngagai sepital Bintulu. Tajak pia siku ari seduai itu ditetap ke nadai lebuah diperubat ke bak sepitalnya. Kes tu dipansiat nitih ke Seksyen 41 Bracket 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sebuah bot berikan ari menua tu ditan ke Agensi Peneriat Adat Maritim Malaysia, Zon Maritim Bintulu ketega ditemu ngelanggar atur lisin. Direktur Zon Maritim Bintulu, Kapten Maritim Muhammad Sufian Eldin Abdullah madahka botnya ditan ke kemari sepengudah ditemu berikan bat nur kurang 12 batu nautika ari Pantai Penipah. Asia meresa sidak nemu bot tu dipejalai ke 6 kru nyengkaum juragan ke berumur 28 nyentuk ke 54 tahun. Bot tu ditemu berikan bak nur ke ditagang serta udah ngelanggar atau lisin berikan ke udah ditetapkan. Bot ngau kru udah dibaik ngagai pusat tahanan vessel Zon Maritim Bintulu ngambil dipansiak ngau silia agi nitih ke Seksyen 8 Bracket B Akta Perikanan 1985. Enti ditemu salah, sidak tu ulih kena hukum nak lebih ari RM20,000 tau ke jail maksimum 2 tahun tau ke kena tinggang 2 bangsa hukumnya. Tasik Bau bauku Jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है ได้ฤทัยความห่วงใยพร้อมใส่ความเข้านั้นขอพระองค์ทรงพระเจริญ Leburkan permusuhan. Nya tadi ngujuang ke berita Iban ke lemai tu ari sungai ke Tasik Palestin dekat mereka. Ngau tu aku Desmond Ganai madak dari Mupuak dulu.